Allez, la magnifique sortie de grille pour la plaque numéro 17. Teddy Salmon, la quatrième numéro 17 aux avant-postes, magnifique départ. Alors attention, la deuxième position, il fait partie parmi les 5. Avec Stéphane Benoît qui s'impose, victoire pour la plaque numéro 4, victoire de Stéphane Benoît, deuxième position. Teddy Salmon, troisième place pour Parthenay la garde, quatrième position pour Maillolière, qui fait 7e place pour Alain de Chauffeur, 8e place pour Kevin Cordeau. alors il y avait deux gars, effectivement, et fini. Magnifique départ pour la part de la 10. Deuxième place pour le
pour bien discuter de la formation France. Parce que tu sais, tu as quelques supporters qui t'attendent. Et puis ton âge. Et ben voilà. Eh ouais, 7 ans. Elle a commencé l'année dernière, Laura. Mais elle a toujours cette belle couche de son rôle là. On aime le motocross, c'est bien, on n'est jamais fatigué, ça veut dire qu'on la Parthenay en nocturne jusqu'à des heures, et bien jusqu'à minuit, 1 heure, bien entendu, quand on a l'autorisation jusqu'à 1 heure, donc on va rester ensemble jusqu'à ce moment-là, et puis certains vont faire...
peut avoir sa carte à jouer. Alors ça, c'est le tour. On reprend aussi la discussion des reviews. Alors, tu vas nous confirmer quelque chose. Je le dis à chaque épreuve, j'ai dit au public, les pilotes qui vous entendent dans une calculation, on a toujours l'impression que les motos s'accademinent, le casque est sur la tête. Bien sûr que Dieu les entend, le bébé quand il t'encourage. Olivier Pain est qualifié également et Jordan Bonnet. Voilà pour les pilotes qualifiés dans la catégorie Master Mixte. Et c'est encore un équipage qui bien rangé Tournier. Ah voilà, c'est passé très très vite. Les pilotes qui vont redescendre là-bas sur le double. Et donc, un premier état du classement, donc l'équipage numéro 4 en tête. L'équipage le Calonec, l'équipage du Motocross, Maillolière, qui est peut-être une biette de patate. Exceptionnel, tonitruant, sensationnel. Alors voilà, le drapeau jaune toujours au milieu du circuit, bien sûr, comme le disait Franck tout à l'heure, il y a des pilotes qui ralentissent, qui ne sautent pas.
sont plus rapides, la vitesse de course, bien entendu supérieurement qu'à 57. Ici le route, l'équipage de Clermont-Zé. Attention Valet qui se retient du sortie de la piste, hein, après le double descente qui essaie. Voilà, je voudrais, messieurs, dames, bien sûr, puisque au moins une dame, et ça remonte le niveau toujours, hein. Ça remonte de mec. Regardez le dernier qui arrive avec les oreilles de lapin là-bas sur le casque. Formidable, formidable déguisement. Je voudrais que vous veniez tous avec moi. Venez tous avec moi, descendez, gardez votre casque sous le bras. Venez saluer votre public qui est là pour vous, qui est là pour vous encourager. Venez avec moi, les cyclaristes là. Montez sur la table. On va vous faire une ovation d'honneur, bien entendu, parce que vous nous avez fait le spectacle. Et surtout, vous en championnat du monde, et c'est eux qui tiennent bon. Et ouais, le cycliste, il disparaît petit à petit, et eux, ils tiennent bon, bien sûr. Vous avez vu les machines, vous avez vu, eh bien, tous ces pilotes. Alors, il y en a encore des... Alors, on va essayer de ne pas perdre trop de temps, parce que derrière, il y a la super finale. Voilà. Alors, pour les... Regardez, ils sont en train de discuter. Et voilà, je vous les présente, ils sont en train de discuter ensemble. Ils sont extraordinaires. Messieurs, faites face à votre public. Levez les bras, saluez-les. Saluez. Là-bas, on lève les bras au bout. Vous êtes prêts? Maintenant, on continue, maintenant. Maintenant, allez, on continue, allez.
7e position pour Cédric Roubert. Sur le leader, même si là, il a perdu un petit peu de temps sur l'autre, Sébastien Parthenay va rentrer dans la seconde route. Johan Sévillier a pas de ça va être là encore une fois de plus compliqué. La 3e position, regardez un petit peu le temps avec Christophe Roger. La Suzuki numéro 2. Et là, voici Suzuki numéro 2 qui va rentrer à son tour dans la semi-route. Il temporise, Christophe Roger, il temporise devant Olivier Pain.